Hello all. 闭嘴！ 200几分？ Kip. Keta. Ayo. Mansim, mansim. Teyu. Ano? Nonsaile. Ayo. Ukab. Wee. Inchon angu. Wee. 佐伊对林。 必顺，客人到站。ཟ་ཆོག། Ancha. 放西墙。